saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ syelilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũnengelelye maũvoo ala twĩ namo kĩwĩonĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya kwĩkwe ũkunĩkĩli nesa ĩũlũ wa mbanga ĩla ĩkonisye mũtandĩthya ũmwe wa Masakũ lelũnĩ wa Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Raila Odinga kũweta eũkitĩa aki sya Akenya na maandamano ma Azimio no mekũendeea. Silikalĩ kũendeea na kũleana na maandamano ma ũlei, nayo Azimio ĩithingĩlĩĩla maandamano meũkw'o. Mwaitũ ũmwe kũya Kĩkũyũ kũaa syana syake itatũ na ĩtina atata kwĩyũaa kwa kwĩsũsya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Atongoi kuma Ũkambanĩ nĩ menda mũvea wa ũkunĩkĩli wa DCI kũkunĩkĩla na kwĩthĩwa na wĩkĩĩku ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũtandĩthya ũmwe kuma Masakũ na ũla ũnaĩ anasakũa kwĩthĩwa wa nzama ĩla ĩnasakũiwe kũkunĩkĩla maũndũ ma mĩũnda kauntinĩ ya Masakũ, Pius Mũsembi, ũla wĩthĩiwe atiĩtwe nĩ thayũ ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ kĩsionĩ kya Mtoa Mawe, lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Maineenea nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Shalom Athi River, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti na Mike Sonko, vamwe na mũyũmbe wa Mavoko Patrick Makau, nĩmaweta kana ona kwĩthĩwa yĩ mbanga ve na makana na kũlea kwĩkĩka kwa mbanga ĩsu, mayenda DCI yĩke ũkunĩkĩli ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndaneena vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Shalom, ũvonge wa Athi River Mavoko, vala watongoesya atongoi angĩ kũtũma ngethi syoo sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ ũũ wa mũtũtia Pius Mũsembi. Nĩwaelesya kana kĩkw'ũ kya Mũsembi nĩ ũkũno mũnene kwa mbaĩ ya Mũkamba. Ndakũlya maovisaa ma volisi na ala ma DCI kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa mbanga ĩla ĩkĩtĩkie. Kusema kweli, kifo cha Musembi, chairman as we call him, ni pigo kubwa sana kwetu kama jamii ya Machakos, Lower Eastern. Musembi alikuwa shujaa wa kweli na sio ule wa kujifanya. Niliongea naye mara ya mwisho Jumatatu, wakati watu walikuwa wanasema wanakuja kufanya maandamano kwa nyumba yangu. That will never happen. Musembi alikuwa hapo. Now you can imagine what I feel. Namo atongoi angĩ evo, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau, maikwata mbau ũneeni ũsu wa Kalonzo Musyoka, nĩmamũweta Mũsembi ta ngũmbaũ nũndũ wa kĩthito kyake kya kũtetea malĩ ya ene nthĩ. Najua chairman alikuwa mtu very reliable, especially to our community. Hii imetushtua sana, na ndio umeona sisi wote hapa. And of course, police were there. They have the information. The homicide team was there. And we are hoping that we are going to get a good report that will help us understand the cause of his death. So we are here for that reason, and we are happy that you have come to join us. I thank all the governors who have come here and everybody. Musembi was a good man, you know that. Nimefurahi kwa sababu wakati kama huu tunaweka tofauti zetu za kisiasa kando, tunasimama na watu wa jamii yetu. Kwa hivyo familia, hamko peke yenu, tuko pamoja kama vile gavana Wavinya amesema. Mheshimiwa party leader, Musembi was a great man, alikuwa ni rafiki wa kila mtu, hakunyang'anya mtu, na mimi huwa siogopi kuongea ukweli. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩtha akũniwe mbanganĩ nthũku kĩsionĩ kya Green Park, kĩla kĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Shalom, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatavya Mũsumbĩ William Ruto kana we ndeũmantha nzĩa sya kũmantha ũtongoi. Raila nĩwaweta kana we eũkitĩa ũw'o na aki ya Akenya ala maveniwe aki yoo. Ngwatanĩo ya Azimio nĩyĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya maandamano kũleana na ũtongoi wa William Ruto na silikalĩ yake ya, na vala mathingĩlĩla kana maandamano ma Azimio mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wa ũnĩ meovo. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwavũthĩĩsye vaasa ndeto sya President Doctor William Ruto sya kana kĩu ũtwaĩĩsye kya maandamano nĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda kũthothya ithokoo o ũndũ ũmwe na kũete wia va nthĩ ya Kenya. JTM. More fire. God is good. All the time. And all the times. God is good and that is his nature. Wow. Wow. Aineena kanisanĩ wa GTM ũla wĩ Embakasi, Raila nĩwamũsũngĩa Ruto na kũmũtavya kana we ona nde na ĩvango ona yĩmwe ya kũete wia kana mũaanĩko va nthĩ ĩĩ, ĩndĩ kĩla ũtwaĩĩsye we na atongoi anyanyae ma Azimio o ũndũ ũmwe na atei moo nĩ kũtetea aki sya mamilioni ma Kenya ala ũkũweta ta maveniwe ũsindi woo. Ati jamaa anasema, Bwana Ruto anasema tunataka kuleta anarchy. No, Mister Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall, the truth shall. That's what we are saying, Mister Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Karibu, Honorable Martha Karua. Kavindanĩ kau nake ndongoi ya NARC Kenya, Martha Karua, nĩwasyoka amũsũngĩa President ĩtina wake kũweta kana kũtetea Raila Odinga mwakanĩ wa 2007 nĩkw'o kwatumie aitwawa kotinĩ mũnene wa nthĩ syonthe, vala Karua wamũlilikany'a kana Akenya nĩmesĩ kĩla kyaendeeie, kwoou aeke kwĩvithany'a na kĩĩ. We ulipelekwa kwa sababu ya vitendo yako wewe. Wacha kutaja baba. Wewe fikiria tena. Ufikirie na si wewe peke yako ulikuwa kwa ODM, mbona ukapelekwa peke yako? Wewe watu wanakujua wewe. Na unajijua wewe. Hata mimi siku hizo nilipigania Kibaki na sikupelekwa. Kama ningefanya kitu, tungekuwa na yeye kule. President Ruto e ndambũkanĩ yake kũya ngalĩko sya Nyanza nũnamũtũlya mũtĩ Mister Odinga aiweta ta ũkwenda ũvaka nthĩ ĩĩ ndaka o ũndũ ũmwe na kũkitanĩthya ene nthĩ, vala ũnamũtavisye ta we masindanaa ĩmwe na ketha ve na thĩna wĩvo oke amwone metho kwa metho. Mwenye kushindana na mtu ya kitendawili si ni mimi? Sasa ameenda, badala ya kuniface mimi, nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kusumbua raia. Wewe kama uko na shida, wewe menyana na mimi. Mimi ndio nilikushinda. Wewe unaenda kusumbua mama mboga. Watu wa makanga hawakufanya kazi Jumatatu. Watu wa kuuza mboga hawakufanya kazi Jumatatu. Kama wewe ni rafiki yako, jua saa yoyote anaweza ruka wewe. Huyu si mtu mwaminifu kamwe. Mkipanga bado atafanya nini? Atakuruka. Si ameruka Wakenya? Alisema gharama ya maisha itarudi wapi? Imeenda wapi? Wale tunamwelewa, tunajua sio mwaminifu, ni mtu wa kuruka. Kavindanĩ kau Raila nĩwathuthya aatĩĩi moo kwĩyumĩlya kwa wingĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kenda kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yoo ya mũuo o ũndũ manamĩvangĩthĩtye. Fungu 37 inasema Wakenya wako na huru ya kufanya kitu inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning, na kufanya maandamano, bado iwe ni ya amani, sio? Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani. na sheria imekubali. Only God has got power over life and death. Usikubali ati kesho iko shida utapata. That is assisting them. In the name of God, no harm shall befall any one of us and any one of the demonstrators. Ndeto sya Raila syĩũka kavindanĩ kala nake inspector mũnene wa volisi, Mr. Japheth Koome, watangasa kana we ndeĩsa kwĩtĩkĩla maandamano ona amwe mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ũla ũkwatĩkana nũũkomanw'a na mĩao. Na hatutakubali kabisa kitu kibaya kifanyike kwa jiji letu. Na tumeamua kama service commanders, kesho watu wanaruhusiwa kuja City Center. Uko huru kwenda mahali popote, lakini kama uko na nia ya kuleta vurugu, uko armed na what we call offensive weapons, mawe, panga, rungu, utapata cha mtema kuni. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome, wewe koma. Usilete fujo. Usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari. Nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya, hatutakuwa na Kenya tena. Mungu awabariki. Joseph Kitheka, ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Willy Mutunga, nĩwaweta mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei Raila Odinga ena ũthasyo wa kĩkatiba kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vaa nthĩ ya Kenya ateũvĩngĩĩswa. Mutunga aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaendeea na kũweta ona kwĩthĩwa nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩa mĩatĩanĩo kwa ĩvinda yĩasa, vai moalyũku methĩĩtwe vo, na yu no mũvaka syĩkalo sya ũneenany'a katĩ wa ene nthĩ na ila we mwene ũkũtongoesya itwaĩwe kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Onesmus Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Willy Mutunga, mũsili mũnene wa makoani ũthũmũĩe wĩa vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta ngalĩko ya ũlei ĩna ũthasyo wa kĩkatiba kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo vaa nthĩ ya Kenya, ĩndĩ nayo silikalĩ ĩna kĩanda kya kũsũvĩa ene nthĩ kumana na wanangĩko ũla ũtonya kũkũsĩĩwa kumana na mĩatĩanĩo ĩsu. The political leadership that we have has no notion of national interest. Just person. All right? I wanted to be very, very, very clear that Raila Odinga has rights as a Kenyan to demonstrate, to picket. That is in Article 37 of the Constitution. Unarmed, all right, and peaceful. Government has the right to protect him. Okay? Because that's what the Constitution says. Mutunga aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana ũneenany'a katĩ wa ene nthĩ now'o ũtonya kũete mawalyũku vaa nthĩ ya Kenya, ĩiweta mo nĩmavanĩtye kũtwaĩsya syĩkalo ta ene nthĩ kũneenany'a ĩũlũ wa mĩũngamo ya ngalĩko ya ũlei na silikalĩ ya nthĩ ya Kenya. For Kenyans, all of us, these ethnic barons will not solve anything. I've seen them since 63, okay? And so the young people must start thinking of an alternative leadership. I said that very clearly. And I said that on Saba Saba this year, we will have to have a kongamano where we talk about these things, because I think we ourselves as people should be the ones monitoring the government and the opposition, because they are the same. Don't be told that if Kalonzo came to power, Kenya will be different, or if Raila came to power. It's not true, you know. They have had 63 years, that particular group, and there is nothing they have shown for it. Okay, so that was basically my position and what I see as the, you know, status of the, you know, of the nation. And that I think is, of course, the young people who can fight ethnicity, it's the young people who are denied rights about jobs, about health and so forth. And you have to focus on those things. O na yu ava mũsili wa makoani aweta kwĩthĩa mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei, Raila Odinga, ethĩĩtwe aithing'ĩĩsya kũvingwa kwa mĩtambo ya sava, nĩwavĩtisye kũthi kotinĩ mũnene wa Supreme ate na ũkũsĩ wa kwĩana, na kĩla mũtongoi wa ngwatanĩo ya ũlei waĩlĩte kwĩka kya mbee nĩ kwamba kũkũlya mĩtambo ĩsu ya sava ĩvingũwe mbee wa kũsemba kotinĩ. Raila accept, you know, went to the Supreme Court, all right? It becomes very difficult for me to see how he's going to say, use the same Supreme Court to open the servers when he didn't bring that evidence when the case was at the Supreme Court. And I'm telling him, which is my advice of reading the Constitution, that the people have sovereign power, all right? We can withdraw our power from any government, okay? And I thought that instead of going to the Supreme Court, he could have actually gone the political way. Now, the political way is to say, "I have to see the servers," if that's what he wanted, all right? You don't go to the Supreme Court if you don't know what is in the servers, right? Ĩngĩ Mutunga nĩwaweta ona kwĩthĩa mĩatĩanĩo ya malelũnĩ ĩvangĩtwe kũsukumĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle. Mutunga aiweta ndongo ila nyuve syĩ na ũtonyi wa kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kwa kĩla waweta kwĩna cartels kuma nthĩ sya nza na ila sineethĩĩtwe inengana mĩvothi kwĩ ateti va nthĩ ya Kenya ũnyuvanĩnĩ mũvĩtu no kana kũmanza ivĩla sya ũtongoi. Na yu cartels isu nĩsyo ikwatĩlĩle kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle va nthĩ ya Kenya. Look at Kenya internally, you have to look at who controls Kenya. Do you know who controls Kenya? Not the people we vote in, but the cartels that have given them money to get elected. The British never left this country. The Americans are there, Chinese, Germans, okay? So there are foreign interests that are so powerful that our leaders cannot fight them unless they come to us. Okay? And that's why demonstrations are very good, because I think we are saying prices must come down. And even those ones are hearing. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ ĩvindanĩ, ngwatanĩo ya Azimio yĩendee na kũthingĩlĩĩla kũtwaĩĩsya maandamano kũsukumĩa ũthũkũmi waĩlĩte wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Atongoi kĩvathũkany'o no maendee na kũtũla mũtĩ maandamano asu, na mũno atongoi kuma ngalĩko sya ngalĩko ya silikalĩ maiweta kana maandamano ma Azimio mena wanangĩko mwingĩ. Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta kana maandamano ma Azimio maendee na ũlikĩlĩla maũndũ ma mũuo wa ene nthĩ, kũlya Raila kũekana na Akenya maendeesye maũndũ moo. Nĩ ngusanĩsyo ila iendee na ũkũsĩ wa katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei ĩũlũ wa maandamano asu. Benjamin Mwaka atũmbanĩsya ĩ ngewa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Vala ndongoi ya ũlei Raila Odinga ũũngamĩle oyu na mĩsukumo ĩĩ yonthe ũvuvĩĩte ũthyũnĩ wa silikalĩ ya oyu ti kĩndũ kĩeni. Yĩĩ nĩ ĩkinya ũyĩsumĩle kwa mbee wa myaka 26 ũtetinĩ wa ũlei, kũtithũkĩana na kũkolany'a na silikalĩ, na mũno mũno ĩla walea kwĩanĩw'a nĩ maũsũngĩo ma ũnyuvani mũnene, savalĩ ĩla wambĩĩisye mwakanĩ wa 1997, ĩtina wa maũsũngĩo ma ũnyuvani wa mwaka ũũ, we mwene kũka namba itatũ. Ndivyonĩ sya kula nene mwakanĩ wa 2002, na ila president wa katatũ mũtũtia Mwai Kibaki wasindie, Raila Odinga nĩweekũnie nza wa kyama kya KANU ĩtina wa kũlea kwĩanĩw'a nĩ ũnyuvi wa mũtũtia president wa kelĩ Daniel Moi wa kana kavĩsĩ kanini ĩvindanĩ yĩu Uhuru Kenyatta nĩko kaĩlĩte kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2002 na kyama kya KANU. Kila mtu ana haki ya kusema, "Mimi nataka hii, mimi nataka hii." Sivyo? Lakini mwishowe ni wanachama wa KANU ambao tutapeleka Kasarani, na kule ndio wao wenyewe kwa kura ya kisiri wataamua ni nani ambaye atachukua tikiti ya chama chetu. Akwanũka KANU nĩwalikile mwavulĩnĩ wa National Rainbow Coalition, na ĩtina athimĩa Mwai Kibaki kula syake, na vaa maũndũ malikana nesa kwa ĩvinda ya mbee Raila aĩ silikalĩnĩ nda. Ateo ũthyũmũo wake silikalĩnĩ ya Kibaki mwakanĩ wa 2003 ũyaĩ wa ĩvinda yĩasa, mbikũngũlan'yo nĩyambĩĩisye kumanwa na ivathũkany'o sya ũũngami na ũthũkũmi silikalĩnĩ. na mũno mũno ĩũlũ wa kũlea kwanĩw'a kwa mawĩw'ano ma ĩvindanĩ ya kampeini, o ũndũ ũmwe na ũwanya wa myanya ya ũtongoi, na Raila ekũna nza na kũseũvya kyama imbya kya ODM kavindanĩ kala muutĩa wa kũseũvw'a kwa katiba keũ waĩ ũnambĩĩa kwĩvuvĩa. Na mimi nilisimama hapa kwa uwanja huu na nikasema, "Kibaki tosha." Sivyo? Leo hii nimerudi tena katika uwanja wa Kisumu tarehe 16 Disemba kusema, "Kibaki toka." Kulanĩ sya mwaka wa 2007, Raila Odinga kwĩsĩla mũĩkĩĩonĩ wake mwingĩ nĩwe wasindie ũnyuvani ũsu. Nĩwakwatanie kaaka na President mũtĩtya Mwai Kibaki ĩvindanĩ yĩu, na kumana na nzĩa sya kũtetheesya kũmina nduuthĩ sya ĩtina wa ũnyuvani, avakwata kĩvĩla kya minista mũnene ungu wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Raila Odinga ĩvindanĩ yĩĩ aivũthĩĩsya maũsũngĩo ma nzama ya IEBC ĩvindanĩ yĩu, ECK, na ala mamũtangaasĩte President Mwai Kibaki tawe mũsindi kwa taamu wa kelĩ. As the Prime Minister of the Republic of Kenya. Kulanĩ sya mwaka wa 2013, o ũndũ ũmwe na 2017, Raila Odinga kwĩsĩla mwavuli wa CORD na ngwatanĩo ya NASA, savalĩnĩ ii ungu wa katiba imbya maileana na maũsũngĩo ma ũnyuvani ma ũsindi wa President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta kwa taamu ilĩ. Nĩ kulanĩ sya mwaka wa 2017, vala ĩtina wa ivathũkany'o sya ũnyuvani, President Uhuru Kenyatta wamwosie Raila Odinga kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake na kũmũkony'a nthĩnĩ wa ũtwaĩĩsya wa ũteti wa nthĩ na ũthũkũmi wa silikalĩ. Na ũnaĩ mũĩkĩĩo wa Raila Odinga na aatĩĩi make kana kulanĩ ii mbĩtu sya mwaka wa 2022, vanaĩ na mwanya mũnene savalĩnĩ yake ya katano ya kũmantha ũsumbĩ. Ndoto ĩĩ yĩanĩe ateo yakima ũkũta ĩngĩ. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. President William Ruto aĩ mũsinda Raila kwĩsĩla ũnyuvi ũla waĩkĩĩthiw'e nĩ nzama kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC na ĩtina koti wa Supreme. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Na yu Raila nũsyokie ĩngĩ mĩtaanĩ kũla kwĩ ene nthĩ kũleana na ũsumbĩ wa President William Ruto. Savalĩ ĩĩ katĩ wa syĩndũ kauta, enda sava sya kula mbĩtu ivingũe, ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, o ũndũ ũmwe na mathooa ma mbaa malĩu ĩtheew'e. Kenya Kwanza has continued to claim that all we are looking for is a handshake. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Na kwa ngalĩko ya silikalĩ, na ĩla ĩwetete na ĩkatũngĩlĩĩla kana vayingwa mwanya wa handshake ĩngĩ silikalĩnĩ ĩĩ mbya, meweta makinya moo nĩ kĩvathũkany'o mũno na ala ma President ũnenũkie. Maũndũ aa maingĩ ala Azimio ĩkwenda meanĩw'e nĩmatonyeka ateo ti oyu, nĩveũkua o ĩvinda. President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua menda Raila Odinga ove tũsoo twake na ayĩkala nthĩ onw'e ũndũ silikalĩ ĩkũtwaĩw'a. Ateo nake ũ Raila nĩwathĩte silikalĩ ĩĩ mĩtitiano mĩvyũ ya mĩatĩanĩo kĩla wa kwambĩlĩlya na wa kana kĩla kyumwa kwambĩĩa ũnĩ nthĩ nima. My friend, stop the arrogance. Stop the contempt for ordinary people. What are you asking hawkers? What are you asking touts? What are you asking ordinary business people? You have gone with violence. You have gone with chaos and anarchy to visit on ordinary people who are going about their business. If you have issues, deal with me. Forget about ordinary wananchi of the Republic of Kenya. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye. Sasa mi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani? Si hata yeye anipigie kura siku moja jameni? Mi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Arudishe mkono ama namna gani? Uniinue kwa imani. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini na ngewa ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Ĩtu ya kyeva no yĩendee na kwinina ũtũinĩ wa Thogoto, Kikuyu, kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwaitũ ũmwe kũwetekana ta wĩkĩie sumu eĩtu make atatũ ma myaka 4, 3 na myei 6 matiwa nĩ thayũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Mwaitũ ũũ ewetekana ta ũtatie kwĩyumya thayũ kwa kwĩyita, ĩndĩ atũi malika atambĩte kũtiwa nĩ thayũ, vala maovisaa ma ĩsalũ mambĩĩsye ũkunĩkĩli nĩ kana mwĩsilwe athakw'e kotinĩ kwa mavĩtyo ma kũaa ũkunĩkĩli wathela. Nikasikia kuna kitu imeanguka kwa hiyo nyumba. Sasa nikaita mama, nikamwambia, "Hebu ingia pale uangalie ni kitu gani imeanguka, juu nimesikia kitu na sijasikia sauti, lakini nimesikia kitu imeanguka na sauti kubwa sana, masufuria imepiganisha nini nini, hebu angalia uone ni nini." Sasa mama kuingia, nikasikia sasa naongea na huyu mama mwenye watoto, na nikasikia si kuzuri, nikamfuata nyuma, nikaingia. Sasa kuingia, ile kitu ya kwanza tuligundua, watoto wake wanakuwa very friendly to us. So ukifungua mlango tu, kwanza wakisikia ni kama ni shosho, wanakimbiaga, wanakukumbatia. Sasa hatukupata mtoto hata mmoja. So mara moja nikajua tu kuna kitu imefanyika, juu mama alikuwa amejaa madamu kila mahali ya mwili. We cannot establish for now the motive behind the deaths of these three children. We have lodged investigation. The mother wanted to take her life, but luckily the neighbors came to rescue her, and we have her in our custody. She is going to tell us more about what transpired. But from the preliminary investigation, we believe that this is likely to have been a family conflict that have arose over time, and we want to urge the members of the public, especially the young couples, that they must look for avenues of solving their issues amicably without necessarily taking the life of the innocent children. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ kuma ĩla twambĩlĩilye mwendonĩ wa saa 1:30. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo me vo, andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩ ũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩthĩwa na kĩwĩo kya kwaĩla, tiwa nesa.